Zoo siab ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na, zoo siab hnub no kuv tau los ntsib nej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav muaj txoj kev noj qab nyob zoo tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Xws li hnub no kuv yuav los ntsib nej txhua tus tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis nag hmo yog thaum yav tsaus ntuj uas 8 moos kuv tau mus pom ib qho duab nyob rau hauv Facebook. Yog li no, hnub no kuv ho yuav muab tshaj tawm rau peb sawv daws tau noog ua kev lom zem kev paub kev kawm thiab xwb. Xws li cov duab ntawd nyob rau hauv Facebook tej zaum nej txhua leej txhua tus leej twg twb tau pom lawm, tiam sis kuv ho muab los tham thiab ces peb leej twg tau mus pom los ho muab coj los tham qhia thoob plaws lub qab ntuj no rau kom ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus tau mus paub tau mus pom thiab tsis phom sij rau peb haiv Hmoob yom. Ua tsaug rau tus phooj ywg uas koj cov duab na, kuv thov koj tsaug ntau uas koj tseem muab tso rau kuv tau pom thiab kuv thiaj paub thiab muab coj los tham thiab, kuv thov koj tsaug ntau. Xws li cov duab uas nyob rau Facebook ntawd tau muaj ob tug muam thiab tau raws li cov ntawv tus phooj ywg muab tso ntawd ces yog hais tias ob tug muam ntawd tau los noj cov mij qhuav tau tag lub neej txoj sia nyob rau ib lub sij hawm. Yog li no peb ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias nej leej twg tau hnov kuv qhov video no lossis tau mus pom cov duab nyob rau hauv Facebook hauv lawm, ces peb txhua leej txhua tus los ntawm cov mij uas peb niaj hnub noj ua tshais ua mos ntawd, peb ho muab tso tseg zuj zus thiab. Tsis tas li ntawd los tso ntawm tej khab nooj uas peb pheej yuav yuav rau peb tej me tub me nyuam noj ces peb ho tseg zuj zus ib txhia thiab, vim rau qhov hais tias tam sim no tsis yog li thaum ub lawm, yog tiam tshiab lawm tiag tiag. Ces yuav yam twb tsis tau tag yam twb tuaj lawm ces yuav muaj hais tias yuav muaj ib co nws tag sij hawm muag lawm, ces lawv ho muab ntxias yus yuav muab muag pheej yig rau yus yuav thiab ces thaum koj noj tau cov tag sij hawm muag ntawd ces yuav phom sij rau koj tus kheej na. Yog li no, tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, nej leej twg tau hnov kuv qhov lus no lossis kuv qhov video no lawm ces nej ho ceev faj txog ntawm nej tus kheej lossis nej tej me tub me nyuam. Tshwj xeeb tshaj yog peb cov Hmoob uas tso nej tej me tub me nyuam mus kawm ntawv nyob rau nram nroog lossis kev deb uas yog nej muab xa mus pw kawm ntawv, ces nej yuav tsum hais thiab es ho tso tseg zuj zus txoj kev noj mij thiab noj khab nooj yom. Xws li kuv ces hnub no nkees nkees mob taub hau kawg li thiab na, tiam sis ho los tham me ntsis xov xwm rau peb sawv daws tau noog xwb. Yog li no peb tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho twb tau hnov kuv qhov lus lossis qhov xov xwm no lawm, ces nej yuav tsum ceev faj txog ntawm nej tus kheej thiab nej tej me tub me nyuam. Tshwj xeeb tshaj ces yog cov me tub me nyuam uas tsis tau paub qab hau, uas tseem yau xwb tsis noog lus thiab ces muaj ntsis tawv ncauj thiab ces peb txhua leej txhua tus, peb muaj me tub me nyuam peb yuav tsum zov cob qhia thiab kom tsis txhob noj dos noj dig thiab thiaj tsis phom sij yom. Ces yog li no kuv qhov video lossis kuv qhov xov xwm no ces tsuas los xaus me ntsis li no xwb es kuv thov kom peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, nej yuav coj mus xa kom thoob rau peb txhua txhua tus phooj ywg Hmoob nrog kuv share kuv zaj video no thiab. Thiab kuv ua tsaug ntau rau cov phooj ywg uas nej mus pom mus paub nyob rau Facebook es nej muab tso rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau pom na. Kuv thov tsaug ntau rau nej cov phooj ywg. Tshwj xeeb tshaj yog koj tus phooj ywg koj tau muab tso tuaj rau Facebook, kuv thov koj tsaug ntau ntau. Yuav tsis paub yuav muab dab tsi los pauj koj tus tsiaj ntxiv uas koj tau muab qhov duab no tso rau peb sawv daws tau paub hais tias tej khoom noj khoom haus ntawd tsis zoo noj. Ces kuv tsuas thov muab koj cov duab thiab nrog rau kuv qhov video no tso rau saum huab cua qhia rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus xwb es kuv thov koj tsaug yom. Ces txhua leej txhua tus tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv tsuas los ntsib peb txhua leej txhua tus li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video na. Sib ntsib dua. Tos tso yom, tsis tau tas na. Tso li ntawd xwb tiam sis tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus yom, Yog tias nej leej twg ho nyiam kuv cov video no ho pab los nias taub tes no thiab no los nias subscribe rau kuv thiab es peb thiaj li sib ntsib nyob rau lwm zaj video nawb. Zaum no ces sib ncaim tiag tiag li lawm, zaj video no tsuas los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua na.